osteoloogia ehk siis luuteadus on siis teadus inimluudest , mis siis tegeleb luustike sooja vanuse ja haiguste uurimisega . ma rohkem spetsiifilisemalt ka luustruktuuride ja , ja , ja ka tugevuse uurimisega . ja , ja mida me siis siin ülikoolis teeme , et minu , minu põhiülesanne on, on, on uurida luu lu, lu, , luustikke ehk nende inimeste sugu , vanuse ja surma hetkel . ja kuidas me siis neid uurime , et näiteks sugu , sugu saab uurida skeleti erinevate tunduste ehk markerite põhjal , näiteks kolju kuju , puusa kuju , luude suurus , näiteks mehe , meestekoljud on suuremad , robustsemad , raskemad ja , ja ega nende jäsemed , jäsemeluud on pikemad kui , kui näiteks naiste . ja , ja vanuse saab siis koljuõmbluste ühinemise järgi , täiskasvanutel ja hammaste kulunemise järgi ja ka ütleme , et liigeste , liigeste kulumise järgi Lu . luid me uurime sellepärast , et teada saada , kuidas minevikus inimesed elasid , mida nad sõid , kuidas nad üldse elasid , millised olid nende eluviisid , näiteks hammaste põhjal on vara , just varauusaegse materjali põhjal näiteks kindlaks teha , et kas see mees oli kõva suitsumees , näiteks on ka kollusid , kus on piibu toru jälg kulunud hammaste peale , et siis võib rääkida , et kõva , kõva , kõva suitsumees ja näiteks ka luumurdude põhjal on võimalik näha , kui , kui hästi need luud paranesid pärast vigastust ja , ja just sellel perioodil , kui meie mõistes arstiabi puudus , et kuidas , kuidas inimesed vigastustega toime tulid .